Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, wa Sara Bindi Yu Shimli a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexide ngu ai laika buk hta na, laika masat 73 hte 74 hpe karan kachyan mat wa na nngai. Hpyen yen ni hte rau nga ai lam. Hpyen yen tsinyam hkrum ai lam gaw, Karai Kasang a amyu masha ni a labau hta rau rai nga ai. Abraham gaw shi gara de sa wa ai hpe n chye ai sha hkawm sa wa ai. Mawshe gaw hkrun lam hkawm ai amyu masha ni hpe nam mali hku woi hkawm ai. Nu Maria yan Yawsep gaw ma Yesu hte rau Egutu mung de hprawng mat wa ma ai. Shi a buga de du sa nna, shi a amyu masha ni shi hpe e n hkap la ma ai. Hkristu shi nan anhte a lapran hta manam zawn, manam langai zawn nga nga ai. Ndai lam a majaw, nawku hpung gaw htawt sit ai ni hta Madu ahkrung nga ai hpe galoi mung chye na ya nga ai rai nna, tara jeyang ai nhtoi hta shi a hkra maga na ni hpe, ngai manam rai nga yang, nanhte ngai hpe hkap hkalum la myit dai, ngu ai Mahte a laika daw kaba 25 kaji 35 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Tsaban 19 hta wan hku law ai Uropa masha ni grau kaja ai sak hkrung lam hpe tam na matu htawt sit bu hkawm wa ai shaloi, htawt sit wa ai ni hpe lanu lahku ai lam hta san pra ai masha kaba lahkawng lawm nga ai. San pra ai John Baptist Scalabrini hte san pra ai Francis Xavier Cabrini yan rai nga ai. Piacenza mare na jau Scalabrini gaw htawt sit nga ai ni hpe shanhte sa wa ai shara de hkan nang hkan sa na matu, wenyi tara upadi hte arung arai lam ni hpe karum shingtau ai lam hpe galaw na matu, san pra ai Charles a sasana hpung hpe hpaw ninghtan wa sai. Shi gaw maigan mungdan hta zingri zingrat hkrum na hte makam masham sum mat na hkrit tsang ai ni hpe sadi jaw let, kabu gara shiga hkaw tsun ai lam nnan hpe hkam la ai ni hku nna, htawt sit wa ai ni hpe mu mada ma ai. Madu shi hpe jaw ya ai charism hpe karum shingtau ai lam hta, Scalabrini gaw kadai mung maigan masha n re ai, pat shingdang ai lam n nga ai mungkan hte nawku hpung hpe myit mada nga ai. Italy mungdan kaw shangai wa nna, American mungdan masha langai mi rai nga ai. San pra ai Francis Cabrini gaw America mungdan a shawng nnan lang san pra ai masha masat tang hkrum ai wa mung rai nga ai. Hpyen yen ni hpe karum ai lit hpe gun hpai na matu, Atlantic panglai hpe law law lang lai rap wa sai. Shi gaw mauhpa nten marai hte bungli tam na matu, mungkan nnan de shang wa ai. Matsan masha ni a matu hpa n nga ai kaw nna, jawng ni, tsi rung ni hte kanu kawa n lu ai ni a nta ni hpe hpaw hpang wa sai. Nta htinggaw ni, htawng ni hte ja lung seng htu ai shara ni hta shara jaw lai wa sai. 1950 ning chyoi pra ai shaning hta, wa Sara Byin Piyu 12 gaw hpyen yen masha yawng hpe makawp maga ai san pra ai masha ngu nna ndau shabra lai wa sai.